Бу ый 14-үс, 15-ис күнүгэр Саха сирин дьахталларын 14-үс съеһэ ыытыллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан манна 16 делегат талыллан кыттыахтаах. Улуустааҕы дьахтар сэбиэтэ улуус, республика ыытар бары общественнай үлэтигэр көхтөөхтүк кыттан, өрүү инники күөҥҥэ сылдьар. Хаҥалас улууһугар 2004 сыллаахтан Саха сиригэр дьахтар хамсааһынын 80 сылыттан саҕалаан Автоледи кулууп тэриллибитэ. Онтон ыла массыына ыытар дьахталлар элбээн бииргэ түмсэн, Улуустааҕы дьахтар сэбиэтин кытары бииргэ үлэлэһэн күүс-көмө буолан, күн бүгүн кинилэр араас общественнай үлэ актыыбынай кыттааччылара буолаллар. Биһиги кыргыттарбыт сүрдээх сэргэхтэр, эрэллээх суоппардар. Билигин күнтэн күн онтон биһиги кулууппут кэҥии-хаҥыы турар. Бу көрөргүт курдук үрдээх эдэр кыргыттар биһиэхэ кэлэннэр сыстыһан үлэлэһэн эрэллэр. Манна оттон массыынаны эрэ сатаан ыытар кыыс диэн буолбакка, манна дьэ общественнай үлэҕэ сыстаҕас, активнай позициялаах уонна романтик дууһалаах кыргыттар киирэллэр. Улууска бүгүн дьахтар салайааччылар араас хайысхаларга ол курдук 13 оскуола дириэктэрэ, үс нэһилиэк баһылыга, отучча дьахтар тыа хаһаайыстыбатын салайааччытынан, икки улуус сэбиэтин депутаттарынан ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Бу күнү көрсө биһиги үлэбит-хамнаспыт өссө күүһүрэр. Биһиги үлэбит-хамнаспыт барыта биһиги оҕолорбут, дьиэ кэргэттэрбит туруктаах буолууларын туһугар үлэлиибит-хамсыыбыт. Мэҥэ Хаҥаластааҕы оҕону социальнай реабилитациялыыр киини салайар Александра Яковлева улуустааҕы дьахтар сэбиэтин салайар, Саха сирин дьахталларын 14 съеһин делегата. Приютка сылга ортотунан 200 оҕо араас нэһилиэктэртэн, улуустартан кэлэн араас көмөнү ылаллар. Биһиги кииммит сыала-соруга диэн үлэтин-хамнаһын сүрүн сыала-соруга диэн дьиэ кэргэн туруктаах буоларын туһугар, оҕо аймах дьахтар бырааптара көмүскэллээх буоларын туһугар үлэлии-хамсыы олоробут. Сүүрбэһис сылын үлэлиир тэрилтэҕэ психологтар, социальнай педагогтар нэһилиэнньэҕэ оҥорор өҥөлөрө үксүүр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.